ugayelekile ungabuphinde ke ngokuthenga intilongo mntakatata nanga akaphelelanga apha maninzi ayihopu ungaphinde uthenge ke ngokwenye intilongo wena uzothatha apha nanga makhulu ikhalise la uba ngaba nibona kwanye impela nyanga ngenothathe wodwa ngabeka phantsi le wethu izawulalwa nini loo nto le igunyeleleni ngokula maxilongo asilo lam leleni asivane bashona isifonozane bam ake sithathe la abone naye into yoba niyamkele le nto beyenza abe nomdla uphakamise inkonzo kaThixo le nto ayenzileyo ibhaliwe ezulwini ibhalwe le nto ayenzileyo ingasatana inkonzo iyakwazi mele khona akafuni ingazana labantu nokutadwilile akaqokelelanga unyaka omnye noba i-16 nyaka eqokelela inhliziyo yakhe ila izulu lingena ngemisebenzi ngemisebenzi yokuphuma yokuthini isuke enhliziyweni yakho yithi la maxilongo ke ngoku la bebe kaThixo azawulawulwa nini ngibeke ifotbhokho abazile amazilawulele bebe ongalawulekiyo izandla izamlawula izamlawula amen kodwa singamlawula ncinci nenkonke engalawulekiwo ngoba kanti kwisizwe sokulawulela zibana nenkonke engalawulekiyo aziqembu ifeko bhetele umlapha kwenkonzo kodwa ayinexolo le ndadi kuyo bawudliwe laa nkonzo nadi kuyo yathanda zayenziwa loo nto apha udliwe nakunto kancinci ngathembakazi zambeka ihlanza apha tawela maxilongo akhe zambeka ihlanza uthi kamkhulise kwenomini imihla emide uzofika kule agent kuyo noma ngibona kuwufana akufana umedlela ezine akubaganga apha ko sinungcwabeni nokubeka ihlanza mntanam ubeka ihlanza napha emsebenzini usuke kwesasithulo iye kwesya ingathi siqamukile asitulwa zingane vuma wena uvene nomama uthethe nawe utata uthethe nawe wathi ufuna uba akathengelele inkonzo yamaxilongo wavuma wena baba ungavumanga ngengathenganga tu engathenganga bona konifana uthetha apha endgqiu kaloku ngidala kanti mle belibona enkosazi ngambeka ihlanza uthi bandisikelele uma sendixabane endlini selele emoyeni omnyephule ngaxaba unomsindo thina ngokasikhathali ngoba umama uyakuthuka sukuphumambe ngoba siyokugqibeleni onyanzela idelekane apha endlini angadwa ngabantwana ukuthi hayi kanime intona engingafaniyo funeka ndikhaze kodwa la bantwana nguwe kati okanye umama alawuleki yafuna ulawula nje nawufuna ulawula xa inkosi aziseyindala uzulawula wedwa izawulawula nayo nawe uzawulawula selanifani olo ndlela emabini ungalawuli wedwa uyabona utshisa ngamanzi nisikelele
bathatha khona ngokufanele umoya omningi Thixo abaprofeti Thixo batantu umoya omningi baguge abadala phansi kwegunya lakho linamandla isiphoso zakho inika Thixo sebazenza bakolele baphakamise inkonzo yakho negunya lakho nabacela ukuthi phansi kokusiba kubasikelele nenkosi ezafika uthi bena phakathi kuyo amen Ningabhubhanga ngaqala nibhubhe kuqala nifeke funeka nikhokhobe nibe badala bengangami andambe kakuhle ngoku babekonika benokundihloka namanye amadoda kukhawuleze ndiyawenza kwala ntombazana andamani andijongile nokujonge nje uwenza kwakho babe phakame sebazi